Hello! Max is awesome! Max is awesome! Max! Infinity Echo! Shut up, you son of a... Hi? Somebody stop this wind! My car! Raccoon on my face! Sorry, Universe. Somebody grab a lamppost! The street's lifting! My balloon! Hold on, Bus is going up! reaching Grab the clouds! my helmet! Make it stop! The stars just slice me! Not while he's still grabbing my collar! Both of you! We're headed for the center! Nothingness! Peşini asla bırakmaz. Basit bir kelebek avı bile çamurla sonuçlansa da, çünkü yolun sonunda her zaman bir keşif vardır, bazen de pek sabırlı olmayan bir Jaguar. Ama Max için her macera değerli, özellikle... Max l'explorateur, des canyons à la rivière jusqu'au sommet glacé. Chacun dit chaque mystère, il veut les déchiffrer. Avec ses amis tout près, son chapeau bien posé. L'aventure continue, on n'a pas fini Max a felfedező, kanyomból folyóhoz havas csúcsra fel. Minden rejtett titokú jel, ami hívja, hogy megkerest. Barátokkal az oldalán kalapját fején hord. Max Walanga, dike guapse, dike nieme jolo. Lile sheep, ma potapche, zijeming tubi ala seche yomani le apache. Max Walanga. You were supposed to test the plank first! I did test it. It held me just fine until you stomped onto it like a hippo. Hippo? I'll show you a hippo! Go ahead, make it bounce again and we'll Move both try aside it. and let me go! You were supposed to test the plank first. I did, and now I'll show you how strong it is. What do you... Hey, stop bouncing! Faster than a gazelle on coffee. You're going Super. Mega. Jump. You were supposed to test the plank first. I did test it. It held me just fine until you stomped onto it like a hippo. Hippo? I'll show you a hippo. Hey, encore toi! Sérieux? Hey, relax mon pote! Toi, tu vas dégager. Attends! Méga de mascotte! 40 ans de TSR. Et parfois, ça fait du bien de l'envoyer balader. tsr.ch/. Ça décoiffe! Je crois que je suis devenu un trou noir? Oups, désolé univers. TSR. Hello! Want to see something dazzling? The flag of Turkey. Bright red star and crescent shining like the moon. Ta-da! Proud, bold, and everywhere. Wave it high, share it, celebrate everything it's... Doucement, mec! Pourquoi, sale mascotte? On peut discuter! 40 ans de TSR. Et parfois, ça mérite un bon... Force entend les TSR et pour le G. Jump. Oh, again. Pixel. Ah, game over. Fuck off, you son of a bitch. I can't control you, fucker. Tesa la chambre. Roger et pour grand. Les quatre arriérés se racinent et brûlent. Come on, jump! No! Again? Pixel! Ah, game over! Off, you son of a... I can't control you! Causerie de champ. Take it anymore. I'm so mad I can punch forever. No, I will punch forever. Here we go. Faster. Not enough. Infinity faster. Can't even see my fist, can you? I'm too angry. Infinity angry. And I'm punching infinity faster. Faster. Not enough. Infinity faster. Can't even see my fist again. I'm too angry. Infinity angry. And I'm punching infinity faster. Mega infinity mega ultra super mega faster. I'm a vortex now. Et voilà, notre magicien termine en beauté. Hein? Qu'est-ce que... Oh non, le chapeau devient un trou noir. Tenez bon, tout se fait aspirer, même la télé. Courage, et hop, il referme l'univers à temps. Ouf, plus de peur que de mal. Regardez-moi ces saucisses. Ça va gonfler le champion du monde. Oh là là, je deviens la télé la plus dodue de la planète. « 40 ans de TSR, quand ça part en... Tu recommences avec ton ballon là? C'est la Coupe du Monde, mon pote! Regarde le contrôle! Contrôle ça? Hey, oh. Méga but dans ta main. Qu'est-ce qui se trame là-dedans? Fêter 40 ans de télévision suisse romande. C'est très haut. On fait la fête sans moi? Moocher, tu arrives On juste à célèbre temps. 40 ans de TSR. 40 ans. Okay, breathing, staying cool. What's happening to me? En passion les gros, nous formons les respifis toujours plus grands, toujours SR. TSR. Regardez bien, notre magicien a encore un tour. Oh, mais qu'est-ce que... Le chapeau aspire tout. Tenez bon, les murs, la stampe, le ciel, tout y passe. Aïe. Et voilà, le monde entier.